ngati mutazimpasa mulungu ntchito yanu, ntchito ya umulungu atayigwire ndani? Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Takumana pano pa Word Made Flesh, pamene timaunguza mawu a Mulungu kuti atithandize kuti chimene chili mwa ife chilumikizane chimene chili mwa Mulungu ndi kupanga zinthu zakupsa dziko lapansi. Lero mawu athu tikuwatenga kuchokera pa Luka chapter cha 12 verse ya 13 ndi verse ya 14. Ndipo tikunena kuti kodi inuyo ngati mutazimpasa mulungu ntchito yanu, ntchito ya umulungu ndi atayigwire ndani? Munthu wina pakati pa anthu onse aja adapempha Yesu kuti, aphunzitsi, takandiwuzirani m'bale wanga kuti andigawireko chuma chamasiye. Koma Yesu adati, munthu iwe, ndani anandipasa ntchito yokuweruzani kapena kumakugawirani chuma chanu chamasiye? Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anzanga, pamene pali anthu awiri atatu, mmaziwa kuti tikuyenera kumagawana zintchito. Uyu apange icho, uyu apange icho, uyu apange icho. Kapena yeyi muzipangira limodzi ichi, kena kumusamuke mukapangira icho limodzi, choncho. Ngakhale Marita ndi Mariya, Ambuye Yesu atabwera anaziwa kuna kuti tikuyenera kuti wina azikachezesa Ambuye, wina azipanga azitakataka za ku kitchen. Kuma ku kitchen uja mafuna kuti abwere onse azitakataka pene paja Ambuye ansiye khauko kaya. Mwina limakhala funso lomwero pakati pa ubale wathu ife ndi Mulungu. Kodi ubale wanu ndi Mulungu ntchito zanu munagawana bwanji? Ndawe zina anthu amadabwa kuti kodi Mulungu akazuka mamawa amapanga chani? Kaya abale eti Mulungu kukacha amapanga chani kumakhala yeko. Kani yofuta kwambiri zina zitikaziona tikapita kongo kuti kodi kukacha mamawa Ambuye amakhala kupanga chani, nanga kukamada amakhala kupanga chani, tikaziona komweko. Koma nkhani ili pano ndiona kuti Mulungu mene ankatilenga ifeyo anatilenga kuti tigwire ntchito. Anati maziko lapansi pano kuti ife tiliyendese. Genesis amatero, ndakupasani ulamuliro pa zinthu zonse zapansipo. Komano tikabwera pansi pano timaza kumana ndi nchona uja ochedwa Satana, amene amapinga zimene tikufuna kupanga ife na mazikokera mbuyo. Komanso timakubana ndi zina usati ndi Satana iyayi, koma kuti ndi mmene ziko li analilengera kuti zinthu zake zimalephereka, zina zimaphonyeka, zina timakaona kuti sitinaziyendese bwino. Ndiyeno pamene paja mpameneno anthu ife timayamba nokukumbukira kuti tili ndi Mulungu. Muzaone kwa ife amene tili pa ubale ndi Mulungu kapena kwa ife amene timapembeza, timatenga kuti ubale wathu ndi Mulungu ndi shortcut ya zimene mwina zatisokonekera. Muone kuti kupezeka kwa Ambuye Yesu pakati pa anthu kumakhala ngati kumabweretsa chidule panjira mwina yayitali imene wakanatha kutenga pa moyo wawo. Muone ngakhale nkhanija ya opunduka miyendo amene anakhala paziwe kumadikira kuti pakana mazi avwanduke ndi akagweremo. Zimavuta kuti zichitike zimenezo, ndipo zinali zazitali kuti zichitike. Ambuye anangobwera kungomuza kuti tanyamukani muzipita. Kungopanga chidule basi. Yesu amakhala ngati kuti ndongophochola basi kunaya kuti tangonyamukani muzipita. Munthu chakunyamuka kumapita. Munthu amwalira basi anthu apite naye kumanda kuti akamusiye. Yesu kungobwera, iwe tazuka, kuzukapo zachidule. Anthu iye ayiti ndi anthu ambirimbiri apati kusoka kuti kodi aja chani, malomena kuti tiye tisonke tione kuti kodi buledi tikagule kuti, somba tikatenge kwani. Yesu angobwera, tangobweresani pano muli ndi zingati, tangobweresani kubwera nawo Atate tikuthokozani kumwambako zonse basi mwa mabazi pene paja zintuwisa ndi mafrize sake omwe. Ubale wathu ndi Yesu umakhala ngati kuti ndi shortcut yoti itidusise madulira tikafike kumene ifeyo tikufuna. Pachifukwa chimenecho ndikuona ngati pamakhala vuto kwa anthu okhulupirira. Ndikuona ngati pamakhala vuto kwa anthu okhulupirira kuti mwina pochimva kuti Yesu ndi wamadulira,
mwina pochimva kuti Yesu amapanga zinthu poti iyeyo ndi mwinake wa sabata, ndiye anthu ntchito imene akanagwira iwo, ulendo umene akanaenda iwo, amangoti ambuye alipo, ambuye alipo. Chikhulupiriro chathu chimakhala ngati chatipasa njira yophweka yopezera zinthu, njira yophweka yoti zinthu zibwerere kwa ife. Mapeto ake zimene ife timayenera kuti tipange tokha, ntchito imene timayenera kuti tipange ife, timafuna kuti Yesu atipangire, Mulungu atipangire. Ndikakang'onong'ono komwe kamene iweyo wekha unangoyenera kuti uchirimike kuti zitheke. Ambuye, koma ambuye, koma ambuye. Ndi zitunzano abale nzathu, abale wakalipiridwa apa, atapita kwa ambuye, ambuye mukamuze m'bale wanga andigayire chuma cha masiye. Ambuye ndafika mpakana pamenepo pomagawa chuma cha masiye, anandika ndani kuti lero ndikhale umaogerani chuma cha masiye. Abale, imene ndinkhani yonkanaye kwa ambuye kuti ati ambuye mutigayire chuma cha masiye, munthu ndipo ndi chimwene wake, sakana kukhala naye apo kumuza kuti achimwene izintu tigawanepo apa ndi za makolo. Kodi inuyo ngati mutazimpasa Mulungu ntchito yanu, ntchito yawo Mulungu atakayigwire ndani? Chifukwa Mulungu ali ndi ntchito yake, inu muli ndi ntchito yanu. Mulungu ali ndi mbali yake yoti apange, ifenso tili ndi mbali yathu yoti tipange. Kodi tikamatenga zimene ife tikuyenera kuti tipange ndikukamunjikira Mulungu, ambuye china ichi, ambuye china ichi, kodi Mulunguyo ntchito yake agwira nthawi chani? Ndipo zawo Mulunguzo atapange ndi ndani? Mukatenga Luka mutu wa 12 ndime ya 57, akukamba za chinthu chimozi chimene anthu fe timathamanga kukantulira Mulungu. Mwambona kuti ifeyo ntchitoyo ndi yathu, ife timayinyamula ndikukantulira Mulungu. Ndipo ntchito imeneyo ndi ntchito yoganiza, kuganiza. Ndafuna kuti ulaliki unowo muulumikize ndi umene tinapasana zana zulo zana, oti chifukwa chani anthu akuda ife zimatikanika kunena kuti tipange zinthu zakupsya dziko lino lapansi. Chikhalirecho ndife anthu opemphera, ndipo lero ndikunena kuti chimodzi chimene chimatikanikisa ife kuti tipange zokupsya tili anthu opemphera ndi chimenechi, kutenga zintchito zathu kukamunjikira Mulungu. Zinanena kuti ndife opemphera, kutenga zimene tinaenda kupanga ife ndikukamunjikira Mulungu. Ambuye mundichapere zovala izi, zinthu zimene iweyo unayenera kupanga wekha. Nanga sindimapita kuchalichi, nanga sindimapemphera, nanga sindimapanga. Ndizija anthu amafika pachapona kuti ndikadwala ndingopemphera Mulungu andichize. Nkhanza kwa Mulungu, God abuse, nkhanza kwa abambo, kuti zimene iweyo unayenera kupanga wekha kuzinyamula tutuwiri kwa Mulungu. Ambuye ndabweranso ndi izi. Ndindiona kuti chimozimozi zinthu zimene timapanga ife kuti tinayenera kumapanga tokha, koma timazinyamula ulendo nawo kwa Mulungu ndi kuganiza. Ntchito ya kuganiza, kuganiza ndi ntchito. Kuganiza ndi ntchito yoposa ngakhale ya kumunda. Nchifukwa chimozoona kuti makampani amampangira bwana office yoti akhale mmene muja aziganiza. Ndipo ngati kumakhala munthu olipidwa zambiri amakhala amene uja chifukwa akuganiza. Ntchito yoganiza ni ntchito imene anthu ambiri timayithawa, anthu ambiri timayipechuka, anthu ambiri timayifuna kuti ukhale pansi uganize. Koma zimangophweka wina wacha akuganizire uko, akuphikire maganizo akupase. Mukamaona anthu nachuluka alangizi, mulangizi wachakuti, Yesu ali mulangizi wachakuti, mulangizi wachakuti, kwina kumakhala kuthawa kuganiza. Kuti wajazingo kuphikira zinthu zoganiza kanza zako kupasa, ndiye ndizijama ngokusocheresa nanga wachuluka alangizi, iwe ukukanika kuti uganize pawekha. Ndiye ndikunena kuti ntchito yoganiza ndiye inu ndine. Ndipo Mulungu anatipasa ntchito imene yona kuti ukhale pansi uganize. Ndiye apapa mukatenga Luka 12 ndime ya 57, Ambuye Yesu akunena kuti bwanji simmasimikiza nokha zoyenera kuchita,
bwanji simmasimikiza nokha zoyenera kuchita. Uli ndi nzako amene wayambana naye mwaputana, iye uja akunyamuka kuti azipita kokasuma, koma nditu unyamuke, ambuye chonde mulandu, ambuye chonde mulandu, tandiganizireni, ambuye chonde mulandu. Akuti bwanji susimikiza wekha choyenera kupanga, bwanji suganiza wekha kuti uja akupita paja uja mapeto ake tikamangisanapo pano. Iwe ndikunyamuka, ndikunkoka, ndikukambirana pambali. Chifukwa chani mukutenga ntchito imeneyi kumakamunjikira Mulungu? Sopano Mulungu yozawo Mulungu apanga nthawi cha. Lero ndikufuna kubwera mokwiya kwambiri chifukwa Ambuye Yesu anandiuza kuti ndizivuta. Ndikuti lero ndifuna ndikwiye kwambiri kuna kuti ndikalibe kwa basi. Ana kuti ndizivuta. Chifukwa chani mutenge zimene iliyo mukenera kupanga nokha ndikumakamunjikira Mulungu? Iya. Ambuye ndimageza kuti Ambuye mundipezere mkazi. Koma zona ndithu Mulungu akupezere mkazi. Choyamba akazi onsewa analenga ndi Mulungu yemweyo. Amuna onsewa analenga ndi Mulungu yemweyo. Ndiye ukati mundipezere mkazi, ufuna kupezere wanthu, mundipezere mkazi wabwino. Kodi iweyo ukati wabwino ndiye kuti ndotani? Chifukwa tu mwina Ambuye atoka kutengera mkazi uko ndikukupasa. Ndikuza kuti uyu ndi wabwino. Koma simunafunsani kuti ndi wabwino mwa mtundu chani. Mwina mkazi wabwino kwa iwe ndonena kuti akalona kuti wekha untembenuze mtima, wekha umpolishe, ulimbane naye mpakana atheke, akazathekano ndiye muza njoye nonso pano kwa zakazi wiri kena kumumwalire, amene ndiye kazi wabwino. Chifukwa Ambuye chifuna tuye paja njoyena kuti asatayikepo ndi mmodzi yemwe mwa amene iye anampasa Ambuye Yesu. Ndiye ukamayena kuti mundipase mkazi wabwino, akakutengera amene ali makhalidwe opotoka, amene ndiye wabwino, kuti iwe umkonze, ukankonza akalowe kumwamba limodzi nawe. Ndiye Mulungu chanu akakupasa munthu uja, haya Ambuye nanga wabwino uja ndi amene, haya Ambuye. Chimene unanena kupanga wekha uchitenga ukachiponya kwa Mulungu. Ndiye anzako okuona kuti awa ichi chanena kupanga okha achitenga akachiponya kwa Mulungu ndiwo aja amakachiwakha. Chifukwa Mulungu tamangokuyang'ana tu. Mulungu amangokuyang'ana, koma uyu aganza kuti neyo ndizimpangira izizi munthu mkulukulu ngati amene ndi amangochitenga kuchisiya paja pending. Ndiye anzako achangu amapita kukachimbwandira chinthu chija ndikuchipanga. Iwe ndikumaoneka ngati munthu osalira, munthu wamasoka. Mulungu anatipasa kuthekera kuti zinazi tizipangira ziganizo mwa ife tokha, tiziganizira mwa ife tokha. Mpingo wathu uli ndi mfundo imene muchizungu amanena kuti principle of subsidiarity, imene amanena kuti wankulu asapange chinthu chimene wang'ono angathe kupanga, ansiyire. Wachikulire asati jijiri kumapanga chinthu chimene wachichepere angathe kupanga. Abwana akulu asabwere kuzapanga zimene kalaliki atakupanga, ansiyire. Ndipo chimenecho ino ndine tikuyenera kuchigwira. Mulungu asamabwere ndi kuzapanga chinthu chimene ife tinayenera kuchipanga tokha. Mulungu asachoke uko kubwera kuzapanga zinthu zimene ife tingathe kuzapanga wekha. Ambuye muzandiyalire pa bedi. Zona. Chimene iweyo ungathe kupanga wekha usanthamangire Mulungu kuti akakupangire. Mulungu kuti musaiwale anatipasa umulungu. Anatuzira mpweya wake ndikutipasa umulungu wake mwa ife. Umulungu menewo akufuna kuti ifeyo tizikutembenukira ndi kugwirisa ntchito. Paline pandimayenda ndi Mulungu, paline pandimayenda ndi umulungu wa Mulungu. Ndimayenda ndi umulungu wa Mulungu umene ngakhale Mulungu akafuna kuti ayankhule nane, amayankhula nane kuzera mu umulungu wake umene uli mwa ineyo. Chifukwa chanena kuti malamulo anga ndalemba m'mitima mwanu. Ndalemba m'mitima mwanu sali kutali. Mwa ine mumuli umulungu. Mwa inu mumuli umulungu. Ndipo umulungu menewo musaugonese tulo. Ndiwogwira ntchito inu pamene mukupanga zinthu zanu. Ndiwogwira ntchito oti ukuthangatireni kupanga zinthu zoposa zimene umunthu chabe ungathe kupanga.
pokupasani umulungu umenewu anafuna kuti inuyo muzipanga zinthu pa inu nokha moposera. Mulungu musiya zipanga za umulungu, koma zimene inu mungathe kupanga pangani zimene zija. Wakupasani zida, gwirizani ntchito zida zimenezo. Usati Mulungu wakupasa chikombole, wakupasa doti, ndiwe kumapita kwa Mulungu moja, Ambuye ndikufuna chidina. Iwe ndakupasa chikombole, ndakupasa mazi, ndakupasa doti, mapazi uli nawo, ukubwera uzandipempheso chidina. Iya. Gwirizani ntchito zimene wakupasani. Ndikuti tu Luka 16 ndime ya 29 wachuma akupsya anamuuza Abrahamu, iye ayimuuze munthu wina wake asike kuchokera kumwambako akauza zichimwe nanga pansipo kuti zinthu zizili bwino kuno achenjere. Anamuuza kuti chani? Akuti koma Abrahamu anati, iwo ali ndi mabuku a Mose ndi aneneri, amvereza mmenemo. Amvereza mmenemo. Ndapasa kale zida, ndapasa kale zoyenerera, zigwiriseni ntchito. Aye kwa mutumize wina wache auke abwere azawuphiza zibalanga zapanga ndi azibalanga watembenuka. Mulungu akuti gwirisa ntchito zimene nakupasa. Gwirisa ntchito zimene nakupasa. Inu ndine tili ndi umulungu wa Mulungu umene uli mwa ife tugwirise ntchito. Tili ndi manja athu, tili ndi ubongo, tili ndi nzeru, tili ndi azinzathu, tili ndi Mulungu yemweyo, tili ndi Yesu Khristu. Gwirisani ntchito zimene muli nazo. Usati kanga chepe haye koma Ambuye, kanga chepe haye Ambuye. Nkhani ya njala malawi muno, nkhani ya njala ndi nkhani yona kuti tizikampeza nayo Mulungu ndithu. Nkhani ya njala. Mulungu anatipasa doti. Malawi muno tili ndi doti lambiri. Mulungu anatipasa mvula, titenge kuti watipasa yochepa. Mulungu anatipasa chinyanja cha Lake Malawi kuchokera kuntunda huko mpaka na kumusi. Mulungu anatipasa zakudya zina ndi zina, achina mbatata, achina chinangwa, achina chani, zakudya zina, achina punga. Mulungu yemweyo anatipasa azinzatu. Koma ndithu mpaka na lero tizinka kwa Mulungu, Ambuye njala, Ambuye njala, Ambuye njala, ndikuti ndisazamveso. Nsazamve tikupitaso kwa Mulungu kuti Ambuye njala. Inuyo ifeyo patokha njala sitingathale nayo kutenga zimene Mulungu anatipasazi. Nkhani ya njala ndiyo nkhani yona kuti tizikamba mpaka na lero. Malemu Bingu anationesa kuti izi titha kuzitha tokha. Anationesa kuti za njalazi tithautana nazo tokha. Koma mpaka na lero ndithu mvula ikabwera yochepa tili ndi kuthekera kukatenga nyanja ija ibwere igwire ntchito imene mvula ikanagwira. Ngati zitakalike zimenezo tili ndizo kudya zina zimene tingathe kugwiritsa ntchito kuti tichite kava panjalapo. Zikalepereka zimenezo iye aitili ndi azinzathu ena kuti ena ali nzambiri zimene sakuzisowa, gawanani ali zakhale ndi zinthu. Koma zoma nguti kuti achere iye Ambuye njala, kuti achere Ambuye koma chilalachi, kuti achere Ambuye njala. Zoona boma lathu latunthu. Ayi. Sopano ngati inuyo mutampase Mulungu ntchito ya inuyo, ntchito ya umulungu atagwire ndi ndani? Zikukhala ngati Mulungu ndikupanga naye miliri kuti anthu tisamakapemphe kwa Mulungu. Koma chimene ndikufuna kunena pano ndichi, choona kuti tikuseweresa kuthekera kumene Mulungu anayika kale mwa ife. Ndikumadikira mayankho kwa Mulungu amene akukuuzani inu mosamvesera, akukuuzani kuti gwirisa ntchito zomwezo ndakupasazo. Iwe chifuna kuti ulibize kulira kwa Mulungu, Ambuye ndimapemphera athu okuwawa, Ambuye ufuna chakuti Mulungu kuti iwe ugwirise ntchito ndakupasazo. Ambuye koma ndikufuna sikuti ndikupanga miliri ndi Mulungu kuti anthu samakapemphe kwa Mulungu, ayi. Koma ndikufuna kuti ndikulimbikiseni kuti kwa Mulungu muzipita kukangocheza ndi abambo anu. Muzipita kwa Mulungu kukamunyadisa zimene mwapanga inu. Monga mene anapangira ophunzira Ambuyeso atatuma anabwera kwa Ambuye kunapita ife kucha mizimu yoipa imathawa chakuti chimachitika ikuti mwachita bwino kwa basa ananga tiyeni tipite mukapume. Inunso ndine kwa Mulungu tizipita kukangocheza, kukangomutamanda, kukangompembeza,
ndikamubonisa zimene ifeyo tapanga ngati anake. Ambuye paja munandipasa mphamvu. Ine sindimakhulupirira kuti mphamvu zija zili momwe ineyi, koma Ambuye zapangikazo ndapanga chakuti. Ngati mmene anabwerera anyamata aja atapasa wina makobiri 5, wina makobiri 2. Anabwera kwa Ambuye, munandipasa 5. Taona ndapanga 5 enawa. Ambuye munandipasa 2. Taona ndapanga 2 enawa. Kwa Mulungu tikamabwera kandi sande lililonse tizibwera nkenaka chikoza nyadisa, koza mbonisa ndi koza muthokoza nako. Ambuye mwandipasa izi. Sikuti kuti achere ulendo kwa Mulungu. Haya Ambuye koma kwatu kwa Ambuye zangu ndivuta pena pache ndivuta pena pake. Ambuye ndiye ndimangoti tikambirane. Kuti achere Ambuye koma kanga chepe bwanji. Kuti achere Ambuye koma tatigazire kena kaki. Kunja kusache koma Ambuye tatithuvuleni kanganyase. Iyayi. Pali zinazi titakupanga toka. Ndipo ndizambiri. Ndipo Ambuye sanena kuti ngakhale zinchito zimapanga inezi, inuyo muzazipanga. Chifukwa ndikupita kwa Atate. Musansire Mulungu zimene mukuyenera kupanga inu. Ayi. Ntchito ya Mulungu ndikusapotani, osati kukusewererani mpira. Ntchito ya Mulungu ndikukusapotani, osati kukusewererani mpira. Ntchito ya Mulungu ndikukuunikirani, osati kukuyenderani ulendo. Mukatenga Isaiah 30:21 amanena kuti ukamaenda ukangotembenukira kumanja kwako uzamva kaliwu kanga kukulozera kuti njira ndi usati mmenemo. Ntchito ya Mulungu ndikukuunikirani, osati kukuyenderani ulendo. Ntchito ya Mulungu ndikuchinjiriza ndikulimbisani mtima, osati kukugwirirani ntchito. Ayi. Ntchito ya Mulungu ndikulimbisani mtima, osati kulowa m'malo mwanu. Mugwirise ntchito umulungu umene anayika mwa inu. Mukhale munthu olimba mtima kupanga zinthu zimene zikuoneka zosatheka m'moyo mwanu. Mukhale munthu amene muli so daring ngati Petro, amene akunena kuti ndikayenda pa madzi. Mateyu 20, ndikayenda pa madzi. Ndipo anayamba kuyenda pa madzi paja. Koma ataona kuti zikukanika, pamene Ambuye Yesu anabweramo ndikungwira mkono chwa. Ochepa chikhulupiriro iwe, unakayikiranji? Imene ndiye ntchito ya Mulungu. Petro ananena yekha kuti ndikufuna ndibwere ndizayende. Ndipo ananyamuka mwana mamuna kuchoka muchombo muja ali pamazi mpaka anaenda kaulendo kake. Kena kono mpameneno umunthu wake ndi kulimbika kwake ndi kufuna kwake kwabwino kunaoneka kuti kwafoka. Mpameneno Ambuye akubwera ndikungwira mkono. Osampasa Mulungu ntchito yokhala yanu, nanga yawo Mulungu akayigwire ndani? Inu ndi ine lero tiziwe kuti zambiri izi ndizoti ifeyo tiziyambe. Zambiri izi ndizoti ifeyo tizipange. Ndipo titakuzipanga chifukwa Mulungu wake uli mwa ife. Kwinako Mulungu atithangatire. Tizimva kukoma tikapita kuchalichi chisamanga kupita kunena kuti ndikapemphe. Ena atikukoma kwa ubale ndi Mulungu simuzakumva chifukwa kuti muzangotha nthawi yanu yonse ndikumampempha Mulungu. Pamene tikapita kumene kuja kungopita kukangomuona, kungopita kumene kuja kukangompembeza, kungopita kumene kuja kukangocheza naye, ndikumabwerako. Ubale umene mutapangewo ndi umene utazibweresa zinthu. Timanena pano nthawi zonse. Mulungu amphamvu zonse tikuthokozani kuti simuleka kuti yankhula ife ananu ndi kuti challenge. Tiye na Ambuye mutithandize kuti ifeyo titenge udindo wathu. Zinchito zimene zili zathu tizipange. Zokhazo zimene zizopitirira pamutu pathu ndizo mutithangatira Ambuye. Tupempha zonsezi zina la Yesu Kristo mweyo Ambuye athu. Amen. Ndakuthokozani abale. Tiye ndipitirire kugwira ntchito. Mnali ndine Elizeyo Bambo Nthalika. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.